Mi nuh trouble dem, yuh know. Mi don't trouble dem. Mi nuh trouble dem not at all. Mi nuh trouble dem at all, bloodclaat. Mi nuh trouble dem at all. Mi and Maya. Listen now, mi a tell yuh how mi nuh trouble dem. Somebody go, alright, mi and Maya have a likkle argument one day, yeah. Not really big argument. A nuh never argument. We a talk bout Ticky situation, and somebody seh, oh, mi cuss, mi seh mi waan fuck Tracy pickney. Mi seh, of course, mi seh, dat mi bloodclaat, so mi can repeat mi, mi love. Tracy seh mi fuck my niece and my nephew. So mi tell bloodclaat Tracy seh a fi har pickney dem mi fuck, like how she did deh when mi fuck my niece and bloodclaat nephew. So dem a claim fi seh a di same thing. Mi Ticky, mi seh it's not the same thing, 'cause she first tell mi and mi tell har back, mi love, and mi and har a cuss, mi love. Right? Ticky did see di likkle bwoy siddung and tell di likkle bwoy seh waan this inna him battle and that inna him battle, so it can't di same thing. She over deh, she over deh, and she couldn't tek di truth, mi love. So people dem a tell har seh fi block mi, mi love. So mi seh, Maya, bloodclaat God.